Lef dat alone. Dawg, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Wanna see a Deron thing today. Yeah, Deron old lady, Deron old lady. A old lady thing. Yeah, what yuh mean? Yeah, man. What yuh mean, man? Mi and her born di same day, yuh know. Yeah. And weh dem call up yah so? Mission Hill. Mission Hill. So everybody weh deh yah so nuh forward from up yah? People forward from down a bay down deh. Okay, so Deron live real good wid di people dem round here. Yeah, man, yuh can see seh him a one likkle general, man, pon di block. Yeah. Yeah, man. Real thing, youth. Mi like dat. Good unity unu a keep, yuh know? Yeah. Yeah, man. Yeah. People, mi want unu look pon da likkle youth. Who can't walk? Yuh tell mi dat. Youth yah weh. Stop, yo, walk mek dem see yuh, bredda. Yeah, man, and tell di man seh stop talk foolish. Yeah, man, him kinda have some problem wid him foot dem. Him have sickle cell from him younger. But here I know, is a youth weh rate Brooksy and Border Cat. For real. Him a keep a thing fi him old lady, and him seh we forward, so we come give him dat strength yah today. People, unu look pon him. Him need a strength, 'cause him have sickle cell, him a crush stick him haffi a use. Yuh see mi a seh? But him nuh lef wi. So is a youth weh wi give wi strength, inside, outside. Big up yuhself, Deron. Yuh hear? Yeah, man. Real youth, a real youth. Hear, people. Man. Remember wi tell unu, youth deh yah wid wi like, oh, yeah, man. Real thing, man. And him name, weh him name, man? Yeah, man, as I seh again, big up unu self, mi fans dem. Mi love unu like, wow. Yeah. Every time. Without dem, it couldn't possible. Yeah. We go fi new interview wid Border Cat and Shane Dem Boss and Solomon. Yeah. Wid di new song. Yeah. Rising. And the little girl, Nash. Yeah. Alright, Sick Up Your Set Speed. Yeah, man. Look out, people. It a forward out. Yeah. Yeah, man. A one life fi seh, yuh know, people. Heart a love, yuh know, yuh see mi? Bredda dem round wi like, wow, yuh see mi? Same way, go. Nothing wi nuh worry about, yuh see mi? Yeah, man, wi just gwaan live di life daily by dis, yuh know? Yeah, man, da likkle youth yah, one youth weh wi did carry one package come give one time. Mi nuh know if unu memba. Is a youth weh wi been here already, come give him a package. So here, is a youth weh wi have pon wi list. Yuh see weh mi a seh? Is a youth weh wi think bout. Wi bring it, come give him. Yuh see weh mi a seh? Some more time him come pick it up inna town, 'cause true to di journey weh him live, tek wi a time fi come round here. So, people, memba mi a tell unu, Deron him name, big him up same way, 'cause him need di strength, yuh see mi? And him can't move round so frequently. Yeah, so. Right, yuh see mi? Yeah. Memba good, no, man. A real youth, yuh see mi? Yeah, man. Yeah, man, wi out a place, man. Yeah, man. Around here, mi and Border Cat deh, man. But here I know, Border Cat round here a gwaan full a good vibes, yuh know. Yeah, man, but a one place weh him like. Yeah, him is a man weh like round here. Yuh like round here, Cat? Nah ask, man. Yeah. Mi feel like green pasta. Mi feel like bush him like, yuh know. A bush? Bush here, yeah. Yuh love bush, Cat? Like di green field, yes. Green pasta round here, man. Yeah, man, mi like di greenness, yuh know. Yeah. True, is a man weh nuh grow up inna bush neither, yuh know. Yeah, so when him come to di town, a be a pollution. Cat a bush man, man. Yuh nuh know nothing bout Cat. Cat a long time Cat used to trod bush and jungle and this. Yuh a town man. Mi used to plant herb, yuh know, herb can't plant no asphalt. Eh. Inna what way? Mi used to plant herb, herb can't plant no asphalt. Yuh ever plant a herb tree? Whole heap, whole heap, whole heap, whole heap. Up inna bush, up inna Falkland bush. When, when, one? How yuh mean, who a mi? One man nuh go a bush go plant herb. Town man, town man can't plant nothing. Yeah, yeah, joke, bro. Asphalt and concrete at all. Yuh live a Saint Elizabeth. Saint Catherine, bredda. Spanish Town. Weh yuh seh? Spanish Town, no, no, Saint Catherine. Spanish. When yuh seh Saint Catherine, yuh sound like yuh inna di rural area. But yuh live a Spanish Town inna di capital. Saint Catherine. Concrete jungle yuh live, Jer. And a deh yuh born. Yuh can't plant not even flowers. Bog Walk mi come from. Who come from Bog Walk? Mi, mi, mi. Yuh can't go over Orange Walk. Oh, yuh mean mi walk go Orange Walk? A only place deh so something plant. Dasheen grow. From top inna hill. Dasheen grow deh. What kind of dasheen? Dasheen, yuh know one of di other kind? Yeah, yeah, yeah. Which other kind yuh know? I want to, man. Mi nah ask yuh. Mi know dasheen. Purple dasheen, yuh ever see dat? Yuh know choin. Choin, yuh know, man. Eh? A Choyin, yuh know. Dasheen, mi ask yuh bout. Di man seh dasheen. Yeah, whether white or purple. All right, all right, all right. Dat Rose Pound? Yeah, man. Where? Where? Saint Catherine. Town. No, no. If town have what? Swamp. Swamp? Eh. No, yuh nuh haffi have swamp. Yuh have river. Dasheen grow inna swamp. Town have swamp. Whole heap a swamp deh a town. No. Wait, wait. No swamp fi grow dasheen. Swamp wid alligator. Yuh seh dat. Eh, and crocodile. Yeah, swamp fi grow dasheen. Eh. Yeah, man. Anytime di first dasheen yuh eat a Portland, yuh come eat it. Talk di truth. Liar. Jerry, yuh ever eat dasheen a town and nuh market yuh go get buy down a curry? Oh, so everything nuh come a market? From country. From country. Whether a nuh must, right, a nuh must Portland country. Look at this, how much it is country. No, no, country no grow dasheen. No other parish nuh grow dasheen. Lie, lie, lie. Tell mi one other parish weh dasheen grow. Saint Mary. No, brother. Mi buy food and ship, yuh know. It's all right, man. Unu know everything. Dem mi nah tell yuh. Banana and coconut. Pumpkin, mango, yeah. Unu know everything. No, brother. Portland cultivate dasheen. Saint Mary, Saint Thomas, all a dem place. No, no, no. Yuh ever see dasheen a Saint Thomas? Weh, Saint Thomas, weh a bun down. A dust yuh see a Saint Thomas. And weed. Weh a see? Jerry. Dasheen can't grow deh. No, no, dasheen grow a Portland. Yeah. Yuh a talk bout mango, ackee, dat deh a town. No. Alone. And dem mango deh nuh good a town, 'cause dem grow right through di air. Dem nuh good. Dem grow right through di air. Brooksy, yuh can gwaan talk. 'Cause yuh nuh live by a Saint Thomas mango deh. A Saint Thomas mango dem deh. Mango grow right through di air a town, dem. Straight through di air. Portland have di most mango. No, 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 no. Every kind. Town mango, mi nuh eat. Dat mi a tell yuh, Portland have di most mango, every kind a mango. Yeah, man. Yeah. Every kind weh deh anywhere else, deh a Portland. One thing wid town mango, and Portland have mango weh nuh deh other parish. Of course. Yeah, so Portland have di most mango, brother. Yeah, man. Mi eat mango a Portland weh nuh grow nowhere else. Yeah, man. Anywhere else. What kind a mango dat? Mango deh a Portland. Graham him name. Graham. Dat nuh deh nowhere else. Graham. Andy. Yuh might find it a Saint Thomas. So yuh seh nuh deh nowhere else? Portland alone. All right. Graham. Mango nowhere else in Jamaica. Yeah, England a plant dem come from. People a go tell yuh seh it deh somewhere. Weh, weh? Somewhere else. Unu call it different name? Up a Guinean tree deh. Yeah. Yeah. Up a Reggie-land deh. Up a Andy dem. Unu call it different name, yuh know. Up a Omar-land it deh. People call it flower mango, yuh know. Flower mango. No, no, dat nuh flower mango. A nuh flower dat, man. A Graham. Graham. Sweet and nice. Yuh never eat dat yet. Big too, yuh know, yuh have a good size. Yeah, maybe him go up deh go thief it since him deh. No, sir, him nuh get big and number dem. Big like Julie. Yeah. Big and Julie. True, man. Yeah, man. But sweet. Jerry never eat dem mango deh. Dem deh nuh grow a town, Jerry. Nuh grow a town, yuh know. Dem have up a country deh weh look like mangoes. Dem deh deh a town. Coney. Coney. Coney bunny. Coney. Coney deh a town. Mangoes. Busu deh deh. No. Grande deh deh. River deh deh, yuh know. Grande, mi seh. No, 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 no river nuh deh a town. Raya Corbury. Which river? Raya Corbury, nah, man, dat dry when it ready, man. Dem man a come like dat a nuh no river, man. River dat. Trench. Weh water running out. Gully. Gully, weh water running. Brown, yuh fuck. Dem right. A town? A trench dem, canal. A canal dem name, cat. Canal. Canal and a trench. Canal. Canal dem have a town. Some dirty sitten. Some dirty something. And tell mi seh a it dem swim inna. People a go tell unu a lie. Seh what? Yeah, swim inna dis. Big Broad River deh a town. Which river dat? No, no. Weh it a run from? Weh it come from? The likkle dirty canal. Saint Catherine come down, man. Mi nuh know bout dat river. Raya Corbury. It nuh run through town. No, Raya Corbury nuh run through town. Run through all a dem places. No, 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 no. A Flat Bridge run through. Raya Corbury nuh run through town. So Flat Bridge nuh come through all a dem place deh, bredda. Clarendon. Nobody a walk deh so. Dat a gully weh come through town. Flat Bridge, yeah, dat bridge a what? What? Old Bridge. Old Harbour. River carry stone, yuh know. No stone inna dat river deh. I go show yuh. No stone nuh in deh. Stone inna it. Old fridge. The old bridge, the oldest bridge inna Jamaica right now. A which? Weh dat deh? Which bridge? Nuh Saint Catherine, Spanish Town. But inna trouble wi. Come to yuh, mi a tell yuh dat. But no river nuh deh deh. Oh, yuh mean, so a weh run a, a weh run a? Trench. Bridge mek fi cross trench. Gully, gully. Yeah, yeah. Gully. Some concrete place weh dem concrete. Yuh know what is river? A nuh river dat, Jer. Dem seh dem keep river bash deh. River bank and big stone inna river coast, yuh know. A inna it dem keep river bash. A nuh river. Gully, gully, gully weh concrete two side and concrete bottom. So look one big, big riot program, youth. It nuh go through town. Google it now. Run out back through some trench. Which trench? Big, big river. Some big canal. No, the river come from inna the hills. Inna which hills? When it come to the city, it turn drain and gully. Which drain and gully? Which part of town river? Which part of town the river? No, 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 no. Yuh mean a river nuh deh a Saint Catherine, but which river dat? Riot Corby, mi a go tell yuh again. Which parish have the most? A run, it run through wi, man. Trelawny deh. Which parish have the most river? Riot Corby deh a Trelawny. Riot Corby deh a Trelawny, Jay. River run through town inna trench and canal. Yeah, run through town. Yeah. A nuh town. Saint Catherine a town. Town a Saint Andrews, yuh know. Eh. Saint Catherine, mi tell yuh about. A town? A unu seh a town. No, no, no. Town wi a talk about. Nobody never tell yuh seh Saint Catherine a town. So yeah, wi Saint Catherine. Mi nah tell yuh about town. Where yuh did live? Town wi a deal with, man. No, town. But dem man a idiot. Him live a Saint Catherine. Tell him, tell him, tell him, tell him. Him go deh proper. Dem living. Proper him go deh. Saint Catherine. Town yuh live. Saint Catherine. Spanish Town a Saint Catherine? Of course. Dat a nuh yuh. No. Of course. Spanish Town a capital. So, and Saint Catherine? Yeah, a nuh Saint Catherine. I mean. Inna town dat. And dem live. Nearer to the city. Yeah. Spanish Town a town. But the river broke, so the river go over causeway, under the bridge cross the causeway bridge. Go. Nuh Portland? The capital fi Portland. Yeah, Portland. So yuh nuh tell anybody seh yuh live a Portland when yuh live up a Bellevue? Yuh live a Port Antonio and a Bellevue yuh live? Still Portland. Yuh nuh live a Port Antonio? Still Portland. Portland. No, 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 no. Yuh live a Bellevue. Portland. Weh yuh deh now? Yuh live a bush. Mi? How yuh mean when mi deh? Port Antonio. No, yuh cyaan deh a Port Antonio. Ah, oh, glad yuh know. Okay, okay. Still a Portland. Yuh nuh live a Port Antonio. Yuh live a Spanish Town. Yuh never live a no Saint Catherine. Yeah. Spanish Town yuh did live, Jeff. Saint Catherine. No, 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 nuh tell nobody dat. Linstead. Dat deh pon yuh address? Yeah. Show mi. Man to death, yuh know. Go back in an argument. Mi nuh have dat pon my address. Mi nuh have none a dem address. All right, all right. Port Antonio deh pon mi address. Weh yuh live now when yuh deh a Portland? Weh yuh live now? From mi a 15, mi deh a Portland. What deh pon yuh address now? What deh pon yuh address now? Weh yuh live now? Yeah. Weh yuh live now? So why Portland never deh pon it? So Portland deh pon it too? No, Port Antonio. Port Antonio. Tell wi. No, no, Port Antonio. Port Antonio, live, Jerry. Portland up a country and down here so. Yeah. No, sir. Port Antonio, Portland. Yuh cyaan walk go up a hospital from weh yuh live. What yuh mean? Yuh cyaan walk go by shipping pier from weh yuh live. Then yuh live a Portland. Yuh cyaan walk go by clock. What yuh mean a Portland? Then nuh Port Antonio yuh live, Jerry. Port Antonio, Portland. No, no. Portland deh a country. Portland a Buff Bay Valley like weh wi deh now. Port Antonio go inna Portland. Yeah. But yuh nuh live a Portland. Port Antonio yuh live. Mi nuh live a Port Antonio. Remember good, no, man. Port Antonio, Portland. Yuh know seh man weh live a Norwich nuh live a Port Antonio. Weh yuh address? Mi? Yeah. Bourne Brook Road, Port Antonio. Yeah, man. Yeah. Deh so mi live. Yuh cyaan use address so. How yuh mean? Wah? Yeah. Without the parish. A yuh address deh? Seh parish, alright. Parish is what? Nobody nah tek dat deh address deh from yuh. Yuh haffi give somebody else dat. How wi a Portland. Portland. Port Antonio. Portland. Yeah. Portland and weh Port Antonio deh? Port Antonio, Portland. One to yuh Brooks, yuh cyaan write yuh address so. No. Mi a idiot. Port Antonio. Portland. Fix up yuhself, yuh know, bredda. Portland, Port Antonio. Mi live a Bellevue. No. Which way yuh seh yuh live? Tell mi again. Port Antonio inna di capital. No, yuh haffi name mi out come down. Port Antonio. Yeah, Bambrook Road. Yeah. Tell mi yuh address. Bambrook Road. Yuh a write out something now. Tell mi how yuh a go do it. Bambrook Road. Port Antonio. Just put Port Antonio, Bambrook Road. Weh yuh want mi put? Port Antonio. Port Antonio, Portland. Weh seh seh, we are, weh seh a go put? Catch him. Yeah. Port Antonio, Portland. Yuh haffi put dat. Oh yeah, we a go in. And dat yuh put Portland, dat a Saint Elizabeth. Port Antonio, dat a Saint Elizabeth. Brother. It come like unu nuh live a Port. A weh unu come from? Port Antonio, dat a Saint Mary. Come like a yuh come from Spanish Town fi. So when yuh put up my address, yeah, a dat yuh put? What yuh mean? All right, when yuh put up yuh address, a Port Antonio mi live. Bambrook Road, Port Antonio, Portland. When mi a give people direction, yuh nuh hear weh mi give dem? Port Antonio, Portland. Yuh want mi put di P.O. pon it too? P.O. Box. All right. Port Antonio, P.O., Portland. Up a post office, yuh get yuh letter. Anyway, anyway. All right. Weh yuh call it? All yuh yard it can be too. Anyway. Letter. Yuh get letter round yah? Where? Anywhere yuh want, yuh can get letter. Banga Ridge. Yuh get letter Banga Ridge? Oh, yuh mean? Yes, a Banga Ridge. A door to door a gwaan nowadays, brother. Yes, a Banga Ridge. Banga Ridge up so. Ginger. Nah, trouble meat. Cat thief anything, 'cause no, no, when fish deh deh, him a eat fish. No. Cover back yuh pot. Suppose no fish nuh deh deh. Him nyam weh him see. Him nah nyam rice and dumpling. No, him come bout dat. Him nah nyam rice and dumpling. No, him come bout dumpling. Mi never see cat a eat dumpling. Flesh him nuh flesh. No, him nuh, cat nuh eat food. Flesh him nuh. Meat. Cat love meat, man. Flesh him. Yuh open yuh pot, yuh fuck, and yuh wonder who did it. Cat a thief, brother. Nuh trouble mi. Dem. Trouble mi. I like it trouble mi. Who nuh know? Everybody know dat. Dem. Dem. I wickedest thing, pull yuh pot cover and go in there and lock it back, yuh know. Yeah, man. Yuh couldn't believe a who thief it. Cat. Not mi, yuh know. No, no, no. Cat dem see it. Di one weh inna di house. Mi a honest cat. Di one deh inna di house run up and down. Yuh ever see honest cat? Honest cat. Honest, honest, honest. No, sir, mi never see honest cat. No cat nuh honest. Mi, mi. Every cat fucking thief. No, mi a honest cat. No, bother with dat. Oh, bother with di fuck. All right, Brooks. Mi never see dat. Hey, mi. Fuck up. Oh. Mi. No, no, no. Yes, eh? Mi never see a honest cat yet. So mi a wah? My bredrin tell mi seh him go look fi him girlfriend, yuh know. Yeah. And when him forward on cat, him see gyal inna settee a eat sachets and a put sachets inna cat mouth. Yeah. So him seh him go siddung inna settee to side a gyal and cat. Cat crab him up. Cat get jealous. Yuh see what mi a tell yuh? Mi seh, mi seh, no, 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 a shoot yuh fi shoot dat bloodclaat. Mi a left. Di man seh cat get wicked pon him, yuh know. No, mi nah look pon him. Such man, crab him up. Mi a left. Such man tell mi seh him grow a such a man, brother, mi a left. Yeah. Him see big brown puss inna couch. Yeah. Yeah. Dem dis a wah, but true such a man did a siddung side. Yeah, man. Him nuh seh nothing. Yeah. Him nuh trouble him. Watch dis. Yeah. Such a man go get up, go inna kitchen. Such man seh him gi dat a bloodclaat conk inna forehead, yuh know. Hard. Yuh know what? That man seh dat spring out a settee. Pussy hole, mi and yuh nah. Di rest a di day him nuh see him. Mi seh, yuh dirty bloodclaat. Weh yuh a do in yah so? Yeah. Yuh deh today. Inna settee. Yes. Mi deh, man. So mi bredrin tell mi, man. Him climb up, yuh know. Him climb up, yuh know. Yeah. Such man seh, such a man go mek mistake. Get up. Such man seh him double finger and give him a four finger bloodclaat forehead. Hey, dat spring out a house, yuh know. Seh, yeah, man. Dat alone mad him, yuh know. Yeah, man. Dat mad, yeah, man. Bloodclaat. Man seh him forward, him go see gyal and cat and yeah, man, him believe up, man. Yeah, no, man. Seh him go siddung side a cat, cat crab him up. Yeah, man, a pet. Cat jealous. Mi tell him seh a go tek up him and give him a bumboclaat lick pon one a solid wall inna house, yuh see. No, yuh can't hurt di man. No. So she never know mi a come. No, when she turn her back, when she turn her back. Yuh wounding him now. Shoot something sharp inna him bumboclaat, mek him go out a road, go dead. No, man, no, man, no, man. Grab up who? Mi a hold him and slam him pon di wall. How yuh mean? Grab up who? Yuh know, man, mi did come here bout him. Lock mi up. Mi did come here bout him. Yeah. Slam him pon di bloodclaat. And yuh know seh animal and woman dem care. Mi never come here bout him. Mi a slam him pon di wall. As him do it, mi a go charge mi. Whether foreign or yard sicker. Let's go. Charge mi. Weh him a show mi seh? Eh, a fi yuh woman this. Him love her more than mi. Him nuh trouble mi, mi nuh like him, mi nuh come here bout him. Mi come bout him. Who him? Mi nah fight him because fi him house. A hold him and give him a bloodclaat slam pon di wall. Him house, mi deh, never come out, never come out. Every bone inna him broke. A fi him house. When such man tell mi, mi tell him seh, "Yuh good." Him nah crab mi. No. Mi nah kill mi, no. Weh mi a kill him, proper? Mi a come out, go away. Weh, weh? I just tell man, so that's how it go. Mi just gone home. Mi nah fi kill him. Our man run yuh. A fi him house. Yeah, yeah, yeah. Him man run yuh. Our man war mi. Mi a fuck him up. Accidentally him war mi. Mi a fuck him up. Mi good, man. What yuh mean? Good. Mi never go back. Mi did come here bout yuh. Mi never go back deh. Mi did come here bout yuh. So what is involved now? Mi never ask fi this. Mi never request this. Mi fuck puss. My lighter. Mi beg yuh a light. Yuh easy till mi give back di lighter, bredda. Mi nuh hear yuh grumble pon this. A nuh millennium. A nuh millennium. Wait, wait, wait. Mi and yuh smoke from morning. A millennium. Mi and yuh smoke from morning. Yeah. Mi have no, green light I have, yuh know, him, yuh know. There are three we have. Me, you and him have green. Yuh nuh trouble mi. Yeah. I go, I down so, I down road. Oh, yuh did hear dat talk deh? Oh, yuh feel like mi nuh hear. Yeah, bredda. Wah gwaan now? Nah consume a meal, yuh know. Yeah, man, yuh meal look well fi true. Yeah. It's a blessing, yeah. I wonder how mi a nyam off this. Yo, Deron, yuh afraid a mi, Deron? No, my own. Yuh afraid mi, Deron? Yeah. No, sir. And di cat, mi deh, yuh know. Mi alone a eat off dem here today. Whole team out today, yuh know.